Él escucha paciente sus razones. Ella intenta ser breve para no cansarle, pero él no la entiende. Se repiten una y otra vez detalles intolerables, el trato despectivo e insultante. Siempre se queja, siempre hay un pero, nunca valora el sacrificio que por él hace. Ella, harta de su egoísmo y menosprecio, le castiga negándole la intimidad que no merece. No puede entregar su cuerpo a quien mancilla su amor con tanto agravio. Una lucha creciente se adueña de su ser, alterando la razón. La conciencia impone el deber, olvidándose del placer. Su corazón ansía dar, mas algo dentro de sí se niega a luchar contra lo inevitable. Cansada, abandona la contienda. El fruto es amargo, envenena. El ser no crece, ahogándose en su propia cobardía. Ella, en reflexión, anuncia: permitir que así suceda es anularte, acumular sinsabores, forzando la inevitable agonía. La monotonía alza barreras infranqueables. El pensamiento se ahoga por indiferencia. La vida se vuelve oscura, triste. El sueño la abandona y el corazón enmudece. No anides en tu morada tales pesares, pues aposentados en ella cuesta sacarlos de sus nidales. Una noche más en blanco, ella apunta. Los gallos pregonan el amanecer. Su alma amanece triste y vacía, pues no encuentra solución a tan ingrata vida. ¿Quién consuela su tristeza? ¿A quién interesa el vacío que pregona? ¿La borra el aire o como máximo se refleja en esta hoja blanca?